Ini, lu sini lu. Lu siapa? Ini kan kita ya nggak apa-apa tiga orang, maksudnya untuk tiga orang juga nggak apa-apa. Gak apa-apa, gue yang Jangan bayar, lu yang direduksi, ini teman kita juga loh. Aduh, Ini bertiga biasanya no, no, nih, nih, nih. Si Kopa, si Korin, si Kosok. Nih. Tiga. Nggak apa-apa, saya nggak dibayar juga nggak apa-apa kok, Mas. Asli loh, saya nggak apa, saya cuma bantu aja. Kebetulan saya juga pelatih tari, jadi ya nggak apa-apa. Ya bukan begitu. Sayang, aku takut. Ciuman, sayang, ciuman. Sayang, sayang, ciuman, sayang. Takut, takut, ciuman. Sayang, ciuman. Sayang. Eh, gila patah lagi patah. Kenapa? Dulu, Lohan. Tangkap, Lohan. Ada ikan Lohan. Eh, kan tiga orang biasanya. Udah selesai musiknya. Ini, lu sini lu. Lu siapa? Ini kan kita ya nggak apa-apa tiga orang, maksudnya untuk tiga orang juga nggak apa-apa. Gak apa-apa, gue yang Jangan bayar, lu yang direduksi, ini teman kita juga loh. Aduh, Ini bertiga biasanya no, no, nih, nih, nih. Si Kopa, si Korin, si Kosok. Nih. Tiga. Nggak apa-apa, saya nggak dibayar juga nggak apa-apa kok, Mas. Asli loh, saya nggak apa, saya cuma bantu aja. Kebetulan saya juga pelatih tari, jadi ya nggak apa-apa. Ya bukan begitu. Gue bayarnya tiga. Kalau ada lu, gue siapa yang bayar? Nggak apa-apa, saya nggak dibayar juga nggak apa-apa, Mas. Sumpah deh, Mas. Nggak apa-apa. Sumpah-sumpah lu bejak-bejak nuan gue. Kasih, Mas ya. Makasih, makasih. Lu jangan nyusulin barangan, ular gua keluar nih. Masih ada nggak tuh? Mana lagi kawin tuh ular? Mau awas lu. Nggak apa-apa, Mas. Gratis aja kok, Mas. Nggak apa? Ya? Ya, Ibu. Gimana? Ya gimana sih begini? Tadi kan saya pesan sama kamu kalau Ya. temen saya namanya Anissa, itu Ya. temen TK saya waktu itu. Oh, ya? Kalau dia datang kasih kamar VIP. Udah datang? Sudah ada di kamar, Bu. Sama suaminya. Sama suaminya. Saya nggak tahu apa yang di kamar, cuman dengernya ceplak-ceplok aja. Mandi kali. Ya, bisa juga. Bisa juga dia lagi goreng telur, Bu. Iya juga sih. Iya. Tapi jangan sampai salah. Anisanya gimana ciri-cirinya? Ciri-cirinya? Ya ciri-ciri Anissa. Anissa. Anissa, adiknya Anduk. Anissa, Bu, rambutnya panjang. Hah? Iya. Hah? Badannya? Badan, ya badan. Ya saya mau gimana jelasinnya? Ya begini. Kenapa ngeliatin saya? Ya maksudnya kan wanita sama. Jangan gue yang disuluin dong, bagaimana sih urusannya? Ke sono. Bukan lu gila aja, gua suruh mereka sabung. Kenapa Masa ini, masa gue yang disuluin begini? Kita nih, pokoknya semua diperiksa. Pakai cumi kawin lah gua suruh periksa. Siapa? Coba sini. Wah rapet amat kagak kelihatan bomnya. Aman, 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 aman. Kita Aman. jalanin tugas sana. Aman, aman. Lu gue meriksa ini, pantat dikasih. Lu duluan. Nah, kita namanya akan sebagai security. Maaf, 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 Pak. maaf. Alah, lah orang meriksa emang lah, boleh begitu. Demi keamanan. Nih, perasaan di sini ada bomnya nih. Sono. Lah, ya kalau boleh begitu, Pak. Ini kan saya demi keselamatan, Bukan, Pak. ya justru kalau gue nggak ada gituan nggak selamat gue. Sono. Hah? Wah, Nah, ada lagi. nggak ada bom, nggak ada sumbunya. Ada lagi. Nggak ada sumbu. Jangan pergi, weh. Eh. Dah dulu, buset. Maaf, Pak, maaf, Pak, maaf. Waspada. Waspada. Wah, ya ampun, kamu seksi sih. Ya ampun, kamu makin seksi. Coba muter muter. Wah, aduh, seksi banget. Maaf. Apa sih ini? Ini kamu saya. Harus diperiksa. Tuh, tuh, tuh. Mau nyamain enggak gue meriksa perasaan aja. Sayang panjang mana sayang? Pegang ya. Sayang panjang mana coba? Apanya apa? Ih. Kenapa lu bengkak? Hei, lu nggak nanya? Tadi panjang mana lu nggak nanya? Duduk, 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 Mas. Mas, duduk, Mas. Duduk, Oh iya, duduk, duduk, duduk. Silakan, Pak. Duduk, duduk. Lu mau kemana? Tenang aja. Dekat bapak manajer. Ini para petinggi lu nyampur aja. Tingginya semana bapak ada segitu-gitu juga. Kamu kan pelebar. Kenapa pengen potong? Ada apa? Ada ini, ada ini. Ya udah, Ngomong, Pak ngomong lagi Pak. Ya. Belum jelas. Iya. Sumbunya nggak kelihatan Pak. Hah? Sumbunya nggak kelihatan dari tadi. Ketutup kali. Maka ini Bu deteksi, deteksi Bu, Tadi kan saya detektor. udah periksa di situ. Saya suka lupa kalau meriksa Bu. Gimana sih punya karyawan kayak gini nggak sopan? Tadi berdiri, Bu. Sekarang duduk jadi kurang abdol. Lu di sono, lu di sono. Marah dong, Papa. Lu ngomong Lah, gimana sih, ah? Aja basah pipi gue. Saya jadi khawatir ya ada bom ya. Tidak ada di sini, Tapi aman. handphone saya, Neng. Hah? Tadi kamu nyenggol-nyenggol saya. Wah, saya mah nggak megang handphone, saya megang ketan. Ya saya kan tadi habis makan ketan di sono. Handphone saya tadi di kantong sini. Nggak ada. Nggak ada. Periksa, periksa, periksa. Coba cek, Telepon coba cek. polisi, telepon polisi dong. Ah, ini ada bom kan? Awas, ah. Lah orang periksa ya ampun. Handphone biarin. Bapak nyari handphone Pak. Wah, hilang juga, Bu. Hah? Ada handphone alami. Mana? Saya nggak nanyain handphone alami, ribet coba. Handphone, nganga, handphone gue. Heh, emang saya makan handphone situ? Barangan ada. Handphone der. Hah? Iya dia Handphone nih, jangan-jangan dia yang ngambil soalnya dari tadi miksa-miksain Iya nih. sini. Alah tapi senang kan diperiksa. Diperiksa di begini aja. Ini kamu cek lewat telepon deh, Telepon, telepon telepon. polisi. Beres. Telepon polisi. Teplon, teplon, cepet. Telepon, teplon. Mana sih ada bom di sini? Marah mulu bapak. Ya, gimana nggak marah lu banyak ngomong salah. Ya, bendera kuning. Hah? Apa? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hah? Mati. Apanya? Teleponnya mati. Ya Allah, oh, gawat dong. Telepon mati. Udah kabel ada nggak kabel? Ya justru itu saya ngubungi nggak bisa. Di kamar bagaimana keadaannya? Enggak. Tadi kamu kenapa sih kamar? begini mulu? Iya, sebenarnya bom sih nggak ada. Iya. Cuma saya mau ngomong, saya kayaknya nggak enak sih sama Lira. Ada apa? Ya, ya udah. sih? Ada apa? Ada apa? Loh, Waduh. Aduh. ini kenapa ini? Ini kenapa nih? Kenapa? Sayang, aku takut. Ciuman, sayang, ciuman. Sayang, sayang, ciuman, sayang. Takut, takut, ciuman. Sayang, ciuman. Sayang. Gila patah lagi patah. Kenapa? Dulu. Lohan, tangkap, Lohan. Ada ikan Lohan, tangkap, tangkap. Mahal. Lohan, Lohan. Salah, salah, salah. Tante ya? Apa? Papa kok salah peluk begitu sih, Pak? Ikan Lohan. Nggak ada. Bapak, tenang, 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 Pak, tenang. Istirahat dulu. Pokoknya aku nggak mau tahu, tolong urusin ya. Ya. Tenang, Pak, tenang, Pak, tenang, Pak. Tidak ada setan di sini. Tenang, Pak. Ayo pergi setan. Ayo pergi setan. Tenang, waduh, Pak. Emang saya biang setan apa? Macem-macem. Gimana sih komen kok ada hantunya kayak hotel kita ini? Tadi Iya, hantu apa lu sebenarnya aku juga ngentut? mau ngomong sama kamu. Kamu ketemu, ketemu. Kamu sih suruh ngajak ke hotel ginian, bintangnya juga nggak ada. Ini bintang kita. Bintang mana? Kita ini hitungannya bukan bintang, Pak, bulan. Jadi ada 7 bulan hotelnya. Waduh, Pak, ini nggak apa-apa lah Pak, kita di sini aja. Saya Tuh kan, betah kok, Pak, mendingan di sini, Aceh Pak. kan? Hah? Mendingan di Aceh. Ye? Di Aceh.